Nos por bisa semper ora ku kosto subi, p'esei tambe bo ta wak ku tata tin direktivanan di skol ku kier a subi i tin ku a subi e schoolgeld. Sowieso si esaki awor subi tambe, skol ta bisa bo ku nan ta ser supsidiá ku mas fondo ku esei nan no tin i ora outomátikamente lo yega un momento ku nan tambe lo tin ku subi esei. I p'esei nos ta bisa promé ku situashonnan yega asina leu, mirando kaba ku awor kaba mayornan tin problema ku e pago di schoolgeld, kumpra uniform, bo ta haña un lista di material ku bo tin ku kumpra, tur kos ta bira mas karo, ke men e situashon no ta birando mihó, e ta birando pió. I p'esei nos ta sinta akinan awe, p'esei nos ta manda un karta pa bisa gobièrnu ku esaki no ta e manera, mirando tambe ku ta nan a bisa ser humano ta sentral. Anto si ser humano ta sentral, e ora ei no por keda bin asina aki kada bes ku medida, mirando tambe ku nos tur sa ku na òktober a pasa un lei, un afkondigingsblad, ku e ora ei tambe bo tin ku bai paga pa remedi. Nos sa ku ora aña habri nan tin BTW, aunke ku nos no sa ainda fiho kiko e suma ta, pero tur e oumentonan aki ta e pueblo atrobe tin ku bai paga p'e. Anto nos ta premirá ku esaki no por sigui asina aki, pasobra awor kaba tin hopi problema i kada bes e ta hopi fásil pa gobièrnu, nan man ta mará i nan ta keda pone mas medida riba e pueblo, anto e pueblo ta sufri. I nos e ora ei ta lanta para i bisa nos no por sigui asina aki, tin ku wak un solushon, mirando tambe ku nan mes no ta baha gasto, pero nan ke bin anto pone riba e pueblo si. Anto esei ta algu ku nos no por aseptá.